Godmorgen, kiisami iterlunga isiginnaartunga, qaangiupput massakkut Qaarnumut angalaartussaavugut. Oqarsaqqissamaarpara qarlippaalerlunga nasarlunga kisianni qanoq issanerpoq inortuilaama. Qarlippaakka aamma puigornerit. Ai, aamma uteqqiusaat. Kiisa inortuivoq. Naa, ipinialerpunga. Assakiat ipissuugut. Kisiannilu Canadamiut nalunarnermi. Qanormaa oqartuassamussi. Nooqimapparput. Imaluunniit qimaqerparput. Imertarniat. It's too much, maybe. Assa. I'll go down here, honey. It's a better place for peeing. Massakkut Qaarnumiippugut. Qaarnumiippugut aatsaat aappassaat. Alianaakiak ipivunga ippernaqarnermut. Do you want to say hello to camera? Hello. Hello. These are the guys who film in here in Nuuk. They are from Canada. And I don't know how to introduce you. James is Unju. Hi. She has to pee. I have to pee. Maybe we can ask the owners. Just go over here, Unju. You can go in the bush. Angalaajuinnarmulli aasiit aamma ippernarsaateqarniarlunga puigorsimavara. Tassa ippernat taavalu kiggerlunnikkaatigalunga. Qanormaa puigorsimavara, soorlu naluara immaqa uku nunat allaminngaanneeriarmata. Ilisimasakilleriarmata aamma puigortuuleraluarpara. Quiartortukassallugit aasiit ima angutaataata uiata assiliniarsarivaa ungasianni. Tassa aamma nuannippaa, qangami taama nipaatigisumiikkama, kingullermik nipaattumiikkama Uummannamiippunga. Asuki. Qanoq qimalerparput. Takorluugaanni allaanerusimagama maani immiusserpianngiinnarpugut. Maqalia oqaluttuaqqusaananga, oqaqqinnianngilanga. Aammami atsiugaqanngilanga qanoq oqaloqqusaarneq. Suna toornerila. Sukujungulaaq. 3 for 35, taakku. Soqoqqeqqinnaarpaa parlerlunga nalullugu sitorisinnerlunga. Pisiniaannaleqaangaas arlaannik, naa assortunga. Artuleriaannaavoq nerereeruma immaqa sinilissaaq. Immaqa sinaas una bloggi kingusinaaraartoq paasinarsissaaq unnugussamut. Aatsaat taama qasutigaanga bloggerlunga immiussininni, imaanngitsoq bloggerlunga qasunarigit kisianni umiatsiarnikuunnginnama sivisoorujummik taamatut nuanneraluaannaq. Aatsaat. Qujanarpoq takkuummat ukioq manna umiatsialaarpoq. Massakkut-una sumunnarlangatoq immaqa pitsatuinnaruma. Illinnaagaarami paasinarsissaaq. Angerlamut apuutikassaqaanga Pizza Husimi pisiinnarpara nerisassannik. Nerinissaq ullormut suli nerineqannginnama. Uanga sinitallalaalerpara aangajalaarlunga qanoq taasarpaat. Tammatallattaarlunga aqagu naluara qassinik suliartussanerlunga aqagu naggataa ulloq. Massakkut tassa oqareernittuinnangaaralaalerpara ajornaqaaq eqqarsaatit iluamilluunniit inississinnaanngilluinnarnik. Aluunnguit iteqqittukassaavunga. Massakkut aaqqikkikka immaqa internetsimik pisariaqartimmassuk taavalu. Oqaluuteqqilaarniassagakka uuma assorsuusoqavunga. Aammami umiatsiartorsuusannginnama sungiusimavikkunnaarsimagunarakku. Taakku uagutsinniittoq internet atulaariarlugu atoreerpagut aatsaat uploaderisinnaavunga. Ippassartuunaasiit issoo uploaderineq taamaappoq unnuaru aatsaat naammassilluni. Illingiummarlugit. Tommy Davan. Ima mikinernik mamarnerusartoq. Aspaleqqissimavutit. Qanoq tamarmik peqorusukku. Asshole. As. Ma. Balotelli-tut nujaariaannanngulerparma qernertormiunngulera. Kina? Balotelli. Kinaangami? Italiami arsaq. Imaat. Qaa misilissavarput. Så. Skål. Skål. DR3-mi Anklaget isiginnaaqqammerippoq Jodie Foster inuttaasaq pissanganaq. Eqqoriaruminaalaattoq, eqqartuussinermut tunngasoq filmi torrallalaavissorsimavai taamalu qanganisaatigisoq. Eqqarsarlunga, immaqa pikkunaassaaq kisianni pissanganalaavissorpoq takuisiuk. Nuanneraluaannarpoq. Massakkut vloggi una siullertaa killulaalerpara, uteqqilik. Massakkut uteqqippunga, webkamera una atuinnarpara pisariaqarpasinngimmat, kamera ikkuteqqinnissaa taama mobiilera qulleralugu, ui, se, ima, qullermilluunniit ikitserusunnginnama una atuinnarpara. Massakkut nalunaaqutaq qassinngorpa? 02:07, tamaanga killikkallaannarpara neriullunga aqagu vloggeqqissinnaassallunga, aqagu immiussussaavunga maani initsinni paasinarsissooq ulloq qanoq ingerlassanersoq. Kisianni ajorinngeriarmassuk, immiussisarnera immiussilluaannarniarpara ima, alla vloggimi ilaarusuttarnikuunnginnama taakku akuersimmata nalulertarlunga taamaammat, sukkut tamaani taamani unitsiinnarpara. Kisianni aqagu takoqqissuugut videoqarpoq kingullermik ippassaq taavalu allanut, kanalinut pingasunut aamma ilanngunniarisi, abonnererlusi aqagu takuss, godnat, bye. Ersinartorsuaq. Bye. Kamera aamma immiussilerpoq. Taava massakkut isertorluinnartumiippunga. Se. Sumiittunga naluassinga. Se. Massakkut aallartippunga immiussillunga.